streamer, by the way. This is not a battle we prepared for, but I am starting to recognize how it is part of a much larger war. One my conscience what tells me spring, I you really destined to fight. This one is rotten. Oh my god, there's a back me something right fresh. What is this? Odin. Hur många skott var det? Fyra. Okej. En, två, tre, fyra. Det är fem döda. Where they at? Where they at, bro? True power. I'm coming a quad! Jag kommer landa på honom om jag landar. Jag kommer totalt landa på honom. You are a soulless coward. Ha! Och ska vi... Ja! Oh my god. Det går 30 sekunder och jag är redan på break. Jesus Christ! The less there is of you, the more disgusting you become. Hello, I'm killing Lemna. Viper and Dragon are ready for battle. They are low. Hello. It's a trap. It's a trap. Yes. We got to avoid a trap. Viper, why did I notice that by now? Where are you at, though? Oh god, this is really close to me. I was gonna start closing on the fifth snap. Short again. However much it may be double points. We're gonna need no, a lot of value. Down. Money is the root of little life. Tiny noob down! It is the root to destroying evil. Oh god! Det är bra det där vi ser. Det är bra. Insta kill. We're gonna need a lot of value. 2000. Okej. Charles, jag tror att. Ja, det är insane. Okej. Vad är det då? Är det på A? A lot of value. Start with a fire in my bones. Have a nice cognac for Diego's cooking. That artifact, the priest had. I have seen its like before. I fold it in half and feed it to him. And get moving. Sideways.
this dark magic. I only hope it does not cost us. At least the wolves are on our side. Can't sleep the whole place. Oh, they're getting big. Ooh, a scar. Hey, guys. Little poor Valerian there. They bleed like the sheep that they are. Ooh, she's seven. Careful. Ooh, it's heavy. I'm going to be a pro soccer. It's heavy. Nothing is too strong, young sir. And it's a fail, Lyle. Nothing is too strong. Also, I don't want to Shuggle. Sorry. Det är Oscar. We got to go. I always have been chopper. Oh my god, I can't. Another corpse. Oh my god. I shall put these bullets to better use than I have done in the past. We're gonna need a lot of value. Oh, you're going awesome. Take my... Oh my... I must go! I just need to survive! Oh my god, I'm the legend. Keep your distance, like in man. Are you sure, mate? Are you sure, mate? Yes, I'm pretty sure. Det där är eldsågar. Mino likey. What the hell is that? It's ugly. Oh god, we're doing this thing. Oh god, look at where you're shooting around. Okay, the memes are coming. We must go. The memes are coming. The memes are coming. Run, the memes are coming. Erik, du satt literally en timme och tittade på dåliga memes. Jävlar, brukar inte du också göra det? Nej, det är bra memes. Kära, Bongo Cat. Ja, men det är en bra meme. Exakt, Oskar, det ser du. Bra meme. Du har gjort en dålig, Erik. Jag tycker att den är dålig. Det är för att jag tycker att den är dålig. För att du var gammal med den, för att vara irriterande. Nej. Det är så att det finns katter som spelar. Eller jag är inte. Vad säger jag?
Mambo, the memes. Just go run. Are you ready? No, I'm not. Don't start a motion, mom. Thank you for this. The memes. It's got a look. The memes are coming. The Bongo Cat memes are coming for us. The Bongo Cat memes are coming. The memes. The memes. Oh god, everybody run into the memes. No, into the memes, the memes. The men. Snälla sa din tiger. En megad. Ja, kom förbi. En megad bara. En meg. Åh, synk! Perfekt synk! Nej, det är inte synk. Ah, sluta dö, Erik. Jag gör inte rätt nu, sluta. Ah, kom! I'm dead. Where is the bobcat? How do you know about the bobcat? Cause he's my boy. Har jag lärt dig smeknamnet bobcat nu? Jag är dubbel poppar, Erik! Be one with the memes. It's not dead! May I come in on the waiting? Yeah, double pumper there. Hey, this one's do that. But in secret battle stock. Hi, everyone. It's your boy. Catnip here. Back at it again with my first playthrough. And here we have the majestic cat. Mobby, Lado, okay. I'm in the schoolyard. Tigor, are you killing me? Tigor! They're going extinct! Mobby, jag har tigrar istället för hundar. Call of Duty 2.0. Nej, det var bara fyra, så oh, men istället för att det är hundra... Jag spelar Call of Duty. Då var det, då är det hundra. Nu är det tigrar. För om jag spelar Call of Duty, jag blev av oss många hundar. Nej, men grejen är, så bara tittar man på tigrarna, så bara kommer Ali in. Bara... Du. Det är memes. Det är så jag Ali, bara... Oh my god! Oh my god. Oh my god! Oh my god. Carpenter mate. Gud vad jag hatar den här killens röst alltså. Den är så irriterande så det är en guardian, are you potatoing? Yes. Åh, min rygg kliar mig med potatoing. Kom igen, sluta. Det är mems. Aj. Åh, oh, du, nu ska du dö här. This is not good. This is not that good. This is bad. This is good and bad. It's not. The no, memes. It's just bad. We know that. Memes! Port a meme! Port a meme. New item in Fortnite. Port a meme. Alltså det är typ en grej som Ali hade kunnat komma på, alltså 100%. Ja! Porta meme! Porta meme! New porta meme i Fortnite! Boom!